Tol, ano tol? Tol, New Year na tol, oh. Bakit pa tol? Outfit check, outfit check. Kamu na tol. Uy. Diyan ka pala, tol. Dura mo. Oh! Wag! Huwag ka tol, huwag ka Diyan ka pala, tol. Nandiyan ka pala, tol. Bastos tayo, ababol. Bastos. Akala ko pader, tol. Ganyan mo talaga mo kay abab ko. Suklayan mo. Ay, pakasuklayan kita dyan, tol. Pakasuklayan kita dyan, tol. Pangina mo tol, pangina mo. Nagpaputok doon, tol. Pero magkano tayo? Mini pan lang, tol. Mini pan lang yan, tol. Tol, nasa intro Baka gusto mong airplane na kita, tol. Airplane, tol. Parang may airflow. Airflow. Merry Christmas and Happy New Year to everyone, Ano tol. ba, 2018, ay 2019, iconic sack mo. Suklayan kita dyan, tol. Makulit ka ba, tol? Alam, tol. Nasa ligit na damit. Kanino ka tol? Kanino mo boto tol? Oh. Rockero, 15 sa kalota tol. Sa alip tol, sa alip ka tol. Kaya mo, piling ko boto mo? Bariling kita. Uy, wag, Wag, tol. Wag, tol. Tol. Sige na yan. Happy check. Baka prinsesa namin yan. Halo na tayo. Halo na. Bahala mo ng minipan ko, tol. Minipan ko, tol. Ikaw may minivan, ako may specialty. Bawi. Gamit pala yun. Harap ka naman, tol. Harap ka naman, tol. Harap ka naman dyan, tol. Pakita mo pet mo tol. Simbang gabi mo, tol. Sumobra na yung simbang gabi mo tol. Tol, harap mo, tol. Sobrang bayad mo na. Tol, New Year na, nagsisimbang gabi ka pa. Wait mga tol. Yun, tol, oh. Yung sinabi just call me, baby. Baka paypayang kita dyan, tol. Baka paypayang kita dyan, tol. Tol, may nalaglag tol. May nalaglag sa likod mo tol. Sa likod. Uy. Uy, meron nga. Pumarap ka naman, tol. CJ yan tol. CJ. Eso yam. Ito, yam. Pre, namatay. Eso yam. Eso yam. Titling. Lakad na. May kasundukan. Tinaksak kita, tol. Tinaksak kita, tol. Oh. Wasted yan tol. Wait, just call me, Japetiti. Pag may pagsuntukan, may pagsuntukan. Come on, CJ! Come on, CJ! Come on, CJ! Uy! Bahala mo na minipan ko, tol. Minipan ko, tol. Ano tol? Timbang gabi na tayo, ano? Timbang gabi na tol, oh. Ano tol? Simbang kami na natin yan, tol. Minipan, tol. Meron pa rin ang number 1. Tol. Alip yan! Uy, masama yan tol. Masama yan, tol. Baka paypayang kita ng minipan ko, tol. Yan tol, nakatalikod lang eh. Tol, exchange din na tayo, tol. Yung air party natin, tol. Kaya mag-gift na tayo, tol. Tol, umarap ka naman tol. Pakita mo mukha mo, tol. Harap ka naman, tol.